Ya rato le hubiera mandado. ¿A quién? Mandárselo quiere, pero ya empezamos. Va, Miki, explíquenos cómo se le ha ocurrido una idea, una idiota, digo una idea. Idiota. Una idiota. Ideota, ajá. Una idiota. Una idiota. A ella le ocurrió. No, se me ocurrió a mí. Entonces usted es el idiota. Ajá. Digo, la idiota fue suya. Sí, ajá. Mira quién viene ahí. Doña Jenny. Va, doña Jenny. ¿De qué? Espérate, te voy a explicar, tranquila que está por pausa. Ahorita no me pregunte a mí porque aquí el señor Miki es el del invento. Démosle, explique cómo va a hacer. El juego consiste en que aquí, dentro de una vejiguita de esta, va el nombre de algún animal. El nombre de algún animal. La infla así, hasta que explote, cae el papelito al suelo, lo recoge y lo lee. Y le va a hacer como diga aquí la vejiga. Una pregunta, y si ahí en la vejiga dice Miki, ¿qué le van a hacer? ¿Qué haces? A mí me da triste. Van a decir, a mí me da sad. Ah, ok, vaya. Vaya, escucharon, Y va. cuando digan el pollo, ahí estamos siempre, oiga. Cuando digan, y el pollito pide, vamos. Vaya, ¿quién quiere ser la primera valiente? ¿Vas a jugar vos? Gladys. Gladys. Es que Guarutillo es. Vaya. Vaya, que no, si van a jugar, jueguen aquí con nosotros. Si no, vayan allá, hay un montón de espacio porque jueguen. ¿Quieres dar un animal? Sí. Vaya, ¿con quién empezamos? Pero sí, pero espérame, ¿cómo vamos a hacer con eso las vejigas? Porque no lo vamos a dar así nomás. No, acá hay quien va a agarrar una, aquí, ve, aquí las tengo O yo. traemos la botella y la ponemos aquí, que le den vuelta y que les caiga la botella. Algo así. O tiramos las vejigas ahí, las revolvemos y ahí que agarre el que quiera. No, porque así solo van a ir a agarrar mejor un poquito. Oiga, vaya, ahí nomás. La botella, la ponemos, que agarren y ya. Déjame pues, la ¿Hacemos el botella. círculo entonces? Sí, hagamos el círculo. Ahí viene ya, para acá. Que venga. Ah, pues quieres, no. Quite esa que va a confundir. Trae una botella, pues, porfa. Pues sí, cabal. Miki, vienen por vos. Los extraterrestres. Esto se llama palo zancudo. ¿Cómo se llama? Pero eso llama más zancudo en vez de que se vaya. Es mentira entonces. Eso es paja. Pajuela. Ñaña Yeli. Hola. ¿Ya entendió cómo es la jugada? En medio, porfa. Vaya. Se apesta eso. Cierra. Entonces cada quien que agarre la suya de una vez. Que de vuelta hay que agarrar la que le toque. Pero que... Ajá, pero que de un solo, que ahorita de un solo que la vaya haciendo el sonido o que agarre acá todos y después que hagamos los sonidos entre todos. ¿Qué vas a jugar? O sea, Que si vos vas a agarrar la vejiga. que si y vas va, por ejemplo, ahorita están todos Que la agarre, que le explote. de una vez. Ajá, de Vaya. una vez. y va a hacer el sonido. Va, ¿quién empieza entonces pues? Va, así como voy a Ajá. mostrar con aquella, la agarra, la infla y le explota. ¿Quién va a ser el primero? Para que le dé el pollo. Y la buena y que no va a venir. ¿Qué vas a jugar? No, se regresó, no le tiene que venir. Podemos poner que venga la... Bueno, que no nos salvamos. ¡Jenny! ¡Mami! Todo el mundo, nadie se va a salvar. ¡Mami! ¡Mami! Entonces, empezamos. ¡Vamos, pues! Véngase, Ayeli, déjala, que no quiere venir, déjala. Ah, va un pollo, pues a ver, le toca un pollo. Nada, cabal, el pollo le tocó. Ya va a acabar. ¿Dónde va? Inflala pues. Vaya. Hasta que explote. Si quieren, que no vayan para que no queden allí restos de vejiga y nos vayamos a confundir. El problema es tu boca, como siempre andas inflada. Mira, pues ya la inflaste, ve. Niño. ¡Ay! ¡Vuela! ¡Vuela, gran chorizo! Con valor. Ahí está el papelito, Es que mi carona le doblaba por allá. Para León, Miki, Y quiero los pollos nos va a remedar el burro. Ay. Sí, el
burro, ¿cómo le hago burro, Miki, pollo? y para saber si lo hizo bien o no, todos vamos a ser jueces. Ajá. Vaya. Pero aquí el que conoce más los animales soy yo, pues. Entonces, pues, ahí viene el extraterrestre. Pueden fumigar, dice. Ya, pues. Sí, porque... Vete para allá, ve. Vete para allá. Ah, bueno. Vete para allá, Que le entra mejor por si hay zancudos ahí. Aquí está el burro. Ah, sí. A ver, ya vengo. Bien. ¿Quién te sacó susto? Daddy, ¿quién te sacó susto? Es que fíjate que con ese gran chubute yo estaba adentro abriendo la puerta y yo dije, me metí ese chubute y yo no hallaba por dónde salir. A mí me... Es que antes no tengo propiedades allí. Vaya. Con el burro. ¿Ah? Oye, como dijo, escuchaste. ¿Cómo fue? Burro. Al burro le toca. A mí me da peor, a mí Póngala para acá, me da- Te da triste. me da- Ey, para mire cómo me mira. A mí me da ¿Quién? triste que... Ah, Paloma. Acá. Un incendio, un incendio. No, porque yo creo que la sirena me Ahí viene Pablito. va a sentido para que... Ah, cabal. No, pero tienen la... Ah, no, ahí están, va. Va, pues. Entonces le toca al burro, dijo la Michelle. La niña Josa dijo que le toca al burro. Va, pues. Bueno, como sea, va. Sí, a imitarlo, no, nadie sabe Aquí aquí. nosotros vamos a decir, está bueno, está Vaya, malo. escuchen todos, pues. A ver, don, el mico. Va, pues, vamos, pues. Escuchen todos, que ustedes todos van a decidir si lo hizo bien o no. Mono era ese. Eso pareció un mono. Vaya, viene la mona. Ah, no. La Jenny era. Yo sí. Vaya, vos te hubiera tocado, mira. Parece más burro ese. Cabal. Vaya, Sirena, te toca. ¿Cómo pues? Dale vuelta a la botella y agarrar una vejiga ahí, la que te toque, mamá. Me tiene que flotar. Vas a imitar al... La tenés que inflar hasta que te explote. No hay. Espérenme, yo les digo si hay o no hay. Fíjate, niño, que vino del mar. ¿Y usted se me va a sentar? Pues mira, Entiendo. no hay. No hay. Dale. Hoy sí hay. Vaya, Sirena. Allá ve, allá todo, ve. ¿Quién? No, a ver, témplalo, ¿va? No, así no. Sí, se puede, hasta que explote la cosa. Pero es que no es así, no sopla para... No la va a soplar hasta que explote. Dale. Tal vez explota ella, no la vejiga. Si te regresa al aire la vas a regar porque si vas a explotar vos. Vamos, de lado voy a poner yo. Va a quedar hasta mareada. Ya no... Mira. Ya, bájela la
Le regresó el aire. Se le regresó el aire. Si metes las uñas es trampa. Y te vamos a poner a hacer una... ¿Te asustaste, Sirena? Esta torta lo deja aún. No, niño, no te patees ahí, no patees, no patees. Al pollo. Vaya, ¿cómo le das un pollo? ¿Cómo le das el pollo? Pío, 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 pío. Pero estaba tiernito. Ay, espera, es pollo. No, no es así. ¿Y cómo? Pop, ¿cómo le hace el pollo? Él te va a decir. El grande. El grande. ¿Cómo le hace el pollo? Es que pollo, pollito, hija, pollo. No, ¿cómo le hace el pollo? Déjalo. Diga pues. Ah, estamos siempre, oiga. Vaya, así tenía que imitar al pollo usted. Pero esta no estaba cuando dijimos así nosotros. ¿Entiendes? ¿Sí o no? No estaba cuando nosotros dijimos así. Ah, sí. Por Vaya, esto todo yo ya no me sabía. ¿Te salvó? ¡Ay, mira, mira, mira! Ey, como al- Un terrorista, un terrorista. Vámonos, tía Lidia. Ah, la Liona. Y se quita la señora. Esa, no, la otra. No hay. Esa. Esa pues. Más poder que hacer el video, hombre. Mira, ya mordió la vejiga. ¿Ah? Ya mordió la vejiga. ¡Fuera, Pablo! ¿Quién hizo la bulla, Pablito? Si no te digo jugando. No, la Jenny me dijo. Me había hecho aventado por ese diablo. No, que ya lo enojó. A ver que le duele. No le duele. ¿Dónde infla? ¿Dónde infla ya? Acá la tía Lidia. Va la Lidia. No, pues. Es que Pablito no lo va a dejar jugar aquí, hombre. Ay, ay, bien. Si no hace nada, Pablo. No, pero este, mira, yo no tengo miedo, La Lidia tampoco le tiene miedo. Vaya, fíjense. Mikey, mira dónde le quita, le queda. Espera, no nos de vuelta, yo de lado lo voy a tomar. Hasta que le explote. Ay, si le tengo miedo que me No, hombre, explote. dele, hombre, sin miedo. Ay, no. ¡Nene, se va a gustar de tramposo! La de Gladys fue. Infla. Infla, que si no nunca vas a terminar. Y no, que usted dijo. ¿Quién fue la que dijo a mí que hace rato a mí Pablito me hace los mandados? Demuestre que le ha mandado, pues. pues. Enojaron, es que lo enojaron. No, si no anda enojado. Si anduviera enojado, anduviera inventando, pero. Infla, pues. Hasta que caiga el papelito. Ay, no. Uy. Adiós. Ay, no, nunca me explota esta cosa. ¡Ay! ¡Ay, punto! Si no está haciendo nada, usted. Siga usted con eso, no se desconcentre. Sí. Es que comí que eran cosas. Espérame, vamos a regresar antes que explote la vejiga, mejor.